Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Выль арлы сиён-юонэн. 10 000 наборъёс басьтозы уксёен шугъяськись семьяос но арлыдоос. Таӵе акция ортче кунысь одӥгез тужгес бадӟымез ритейлер. Ижкарысь студентъёслэн доброволецъёслэн тылпу кысонъя нырысетӥ постсы усьтӥськиз. Анастасия Пушкина тодматскиз ас мылкыдчиосын. 11-тӥ классозь удмурт кылъя но литературая учебникъёс федерал перечне пырозы. Таӵе ивор шараямын вал дорамы Виктор Басюклэн вуылэмез бӧрсьы. Толэзь ӵоже люкаськоно лымыен ӝыныез кык нунал куспын усиз, иворто куазез эскерисьёс. Солы луыса Ижкар урамъёсын вордӥськонэ потон уе 100-лэсь ятыр техника ужаз. Карысь 5000 кубометрлэсь уно лымы поттэмын вал. Нош туннэ нунал ӵоже 100 трактор, автомашинаос сюресъёсты лымылэсь сузязы. Нош корка азбаръёсын ужазы 900 пала адямиос но 68 пумо техника. Сюресъёс сярысь. Азьланьтыса матысь куинь арзэ Удмуртие федерал центрысь 3,5 миллиард манет вуоз. Коньдон кутӥськоз сюрес огъетэз туала куронъёслы тупамон карыны. Лыдэ басьтэмын луозы тужгес бадӟым но, озьы ик мерлык но экономика ӧръёсын валтӥсь объектъёс. Удмуртиын со, кылсярысь, Костино-Камбарка — Ижевск — Сарапул трассалэн люкетэз луэ. Ужъёс мынозы «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя. Выль арлы сӥзем сиён-юонэн 10 000 наборъёс басьтозы уксёен шугъяськись семьяос но арлыдоос. Таӵе акция ортчытэ кунысь одӥгез тужгес бадӟымез ритейлер. У нас есть мука, сахар, крупа, чай, кондитерские изделия, в данном случае это зефир, макароны и мука. Ещё здесь пока что не хватает рыбной консервы. Вань сиён-юонлэн возён дырыз кузь, юромоскчиосыз быръемын. Наборъёсты люкало волонтёръёс, соос кулэяськисьёслы вуттэмын луозы. Вузкароннилэн акциез 23 улосъёсын ортче. Шаермылэн пӧртэм ёросъёсаз 10 000 наборъёс вуттэмын луозы. Продукты абсолютно бесплатно предоставятся в первую очередь людям, одиноким пожилым людям старше 65 лет, с 65 лет с низким доходом. Второе — это семьи с детьми, находящиеся в таком, знаете, ну, социально сложной ситуации. И третья категория граждан — это будут беременные женщины со средним уровнем дохода. Такие социальные инициативы, будь то ритейлера или любого другого бизнеса, мы обязательно будем поддерживать и помогать. Ватсалом на, сиён-юонэн наборъёс матысь кӧня ке нуналъёс ӵоже вуттэмын луозы. Выль рентген аппарат вуиз Глазове. Солэн дуныз 6,5 миллион манет. Уксё висъямын «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя. Эмтӥрлык пичи пациентъёслы чакламын, со ужалоз Дзержинской урамысь поликлиникаын. Висъет усьтӥськоз лицензированиез ортчем бӧрсьы. Воштӥськонъёс вань быдэ вуымтэослы чаклам эмъюртын но. Отын матысь дыре ини компьютер томографияя выль висъет усьтӥськоз. Та эмъюртын со кыкетӥез луоз ини. Ковидэн нюръяськон ужын юрттӥсько егитъёс, волонтёръёс. Можгаысь эмколледжын уно аръёс ӵоже ини ужа «Ашальчи» удмурт клуб. Отчы люкаськемын котьма ласянь быгатонлыко студентъёс. Азьвыл соос уногес творческой ужен выро ке вал, табере калык пӧлын тазалыкез утёнъя валэктон уж но валтӥсь ужпумзы луэ. Туэ отысь егитъёслы трос ужаны кылдӥз ни. Вирзэбетэз умой карыны валэктонъёс сётӥськом. Вирзэбетэз мертаны валэктӥськом, умой кызьы мертаны. Кыӵе турын-куаръёс юыны, применять карыны адямилы юрттӥськом. Тодмо луиз, кызьы ужалозы эмъяськонниос Выль ар праздникъёс дыръя. Озьы, берлолы кельтыны луонтэм эмъюрттэтлы поликлиникаосы вазиськыны луоз 2-тӥ, 4-тӥ, 6-тӥ но 8-тӥ толшоре. Та нуналъёсы ужалозы сюбег ӧнеръёсъя эмчиос но диагностикая ёзъёс. Нош 3-тӥ, 5-тӥ но 9-тӥ толшоре поликлиникаосын дежурной эмчи гинэ висисьёслы юрттэт сётоз. Пиналъёслы чаклам поликлиникаос диагностика ёзэтэн ӵош ужалозы 2-тӥ, 4-тӥ но 6-тӥ, 9-тӥ толшоре. Нош висисьёс доры потаса ужан радъяськоз 2-тӥ, 4-тӥ, 6-тӥ, 8-тӥ но 9-тӥ числоосы. Удмуртиысь полицейскийёс кужмоятэм радлыкъя ужаны кутскизы. Таӵе амал котькуд ар кутӥське, но туэ трос калык люкаськоно ужрадъёс ӧвӧл бере, полициын ужасьёс эскерозы азбаръёсты, паркъёсты но скверъёсты. Нимысьтыз саклык висъяськоз шор площадьлы. Выль ар уе катрадлыкез 600 пала полицейскийёс, дружинникъёс но охраная частной предприятиосын ужасьёс чаклалозы. Выль ар праздникъёс азьын полицейскийёслы юрттон вылысь урамъёсы потӥзы волонтёръёс но. Соос трос калык люкаськон интыосын мошенникъёсын кутӥськись амалъёс сярысь верась кагазъёс люкылӥзы. Кунпуш ужъёсъя министерствоын пусъё: чапак Выль ар азьын пӧяськисьёс золгес ужаны кутско. Туннэ шаерамы пусъем котькуд ньылетӥез кат тӥян учыр онлайн лушкаськон луэ. Ар кутсконысен шаерамы улӥсьёслэсь 300 миллион манет уксёзэс талазы ини. Ижкарысь студентъёслэн доброволецъёслэн тылпу кысонъя нырысетӥ постсы усьтӥськиз. Выль ар азьын солэн кулэлыкез тужгес но шӧдскымон. Шулдыръяськон вакытэ шимучыръёс котькуд ар йыло. Постын ужась студентъёс МЧС-ын тылпу кысӥсьёслы юрттӥськозы. Ас мылкыдчиосын пумиськиз Анастасия Пушкина. Та студентъёс бадӟым кыл кутон ас вылазы басьтӥзы. Соослэн асьсэлэн тылпу кысонъя постсы усьтӥськиз. Служба нуон понна пиос но нылъёс дышетскон ортчизы, экзаменъёс сётӥзы. Нылъёс быгато луыны психологъёс яке диспетчерын. Ми дышетским вал добровольно-пожарной охраная, но табере быгатом ини приступать карыны татчы. Студентъёслэн тылпу кысонъя постсы элькунамы нырысетӥез. Усьтӥськиз со Ижкарысь Пойма урамын. Ӝыны ар куспын студентъёс-волонтёръёс та куштӥськем юртэз асьсэос тупатӥзы-выльдӥзы. Али постын службаез нуон понна ваньмыз вань ни. Дӥськут формазы, ӝужыт юртъёсын ужан понна утись ёзъёс, огнетушительёс. Нош валтӥсез вуоно боецъёслы тылпу кысон машина кузьмазы. Тылпу кысӥсьёс пӧлын 35 дышетскисьёс. Кураторъёсынызы ӵош соос Ленин ёросэз чаклалозы. Туннэлы та ёрос одӥгез кышкытлыкоез. Мы идём к тому, что будет определена своя зона ответственности, нас включат в план выездов. И, соответственно, если где-то у нас на промышленной зоне поймы произойдёт пожар, мы приступим к его тушению. Это основная задача. Но есть и другие серьёзные задачи, которые мы решаем. В частности, мы обслуживаем опасные потенциальные объекты, проводим газоспасательные работы. Студентъёс нуналлы быдэ дежурство нуозы. Газоспасательлэн ӧнер удысэзъя мургес тодон-валан люкалоз Максим Шахтов. Со УдГУысь кыкетӥ курсын дышетске. Газовый баллонъёс, воздушный баллонъёс, учконо, кӧня давлениез, ужа со шуыса. Сое кулэ проверять тани, чуть мар ке луоз ке, вызове мынод, а со уг ужа ке. Соин каждый сменае лыктыку ваньзэ сое учкиськом умой. Ужалозы студентъёс «Союзспас» ужъюртысь спасательёсын ӵош. Шимучыръёсы МЧС борды юрттӥськись луыса итӥськылозы. Кыӵе гинэ пичи формирование вань ке, мон сое быгатӥсько огазеяны, бадӟым кыӵе ке учыр ке луэ. Тани корка пуштӥз, тани Пугачёвоын ужакумы. Ведь милемлы асьмелэн гинэ уз тырмы кужымы, милям вань элькунэз возьманы кулэ, эскерыны кулэ. И таӵе пичи формирование ми доры по сигналу вуо, вуо, и ми туж шумпотӥськом, соос быгато милемын ӵош ужаны шуыса. Спасательлы дышетскись вань вузъёсысь но колледжъёсысь студентъёслэн Поймаысь пост борды итӥськыны луонлыксы вань. Таӵе школа пыр потэм егитъёс азьланяз МЧС-лэн кадровой резерваз шедьыны быгатозы. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Йылпумъянъёс лэсьто гуртоос но. Пандемия шоры учкытэк, ортчись ар Удмуртиысь гурт удыс понна пайдалыко вал. Йӧл азьвыл арын сярысь 6,5 процентлы, ю-нянь 10 процентлы тросгес поттэмын. Деревняосы межпоселковой газификациез малпа «Газпром» лэсьтыны, коньдон выделяться кариське. Интернетын но верамын ини, бадӟым коньдон федерация выделить каре Удмуртиялы. Оскон туж бадӟым вань, что деревняосмы каллен-каллен пырозы со газификацие. Сюресъёсты, ну, сюресъёс на первом месте, мон малпасько, что соосты всё равно лэсьтозы. Удыслы коньдэтысь 2,7 миллиард манет юрттэт висъямын. Инвестициослэн быдӟалазы 8 миллиард манетлэсь ортчиз. Усьтэмын ог 400 выль ужан интыос, 2,5 миллиард манет тыр выль пудо, выль техника басьтэмын. Вуоно ар шаерамы гуртлэн ареныз ялэмын, соин ик та лыдпусъёс будыны кулэ на. Со сяна, кайта гуртын улонлэсь ӟечлыксэ ӝутыны ужпум пуктэмын. Вуись арын ЕГЭ-ез вазьгес сётыны уз луы, со герӟаськемын эпидем югдурен. Мукетыз воштӥськон: вузъёсы пырыны чакласьтэм егитъёс математикая но ӟуч кылъя гинэ экзамен сётозы. Озьы бере, ЕГЭ-ын тодон-валанзэс эскерозы азьланяз вылӥ дышетсконъёсын тодон-валан басьтыны малпась выпускникъёс гинэ. Витетӥысен 11-тӥ классозь удмурт кылъя но литературая учебникъёс федерал перечене пырозы. Котькуд дышетскисьлы гаджетъёс кузьмалозы, нош учебникъёсты гожъянъя авторъёслы курсъёс радъялозы. Таӵе ивор шараямын вал дорамы Россиысь просвещенияя министрлэн воштӥсез Виктор Басюклэн вуылэмез бӧрсьы. Радызъя Вероника Ваулина вералоз. Для знающих детей удмуртский язык и для незнающих. То есть у нас преемственность идёт с дошкольного учреждения. Россиысь просвещения министрлэн воштӥсез Виктор Басюк удмурт кылъя но литературая учебникъёсы матысьгес тодматске. Вераны кулэ, покчи классъёслы учебникъёс азьвылгес федерал перечене пыртэмын ни. Надежда Ураськина, дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя тодос институтлэн кивалтӥсез, сюлмаське витетӥ классысен 11-тӥ классозь учебникъёс ласянь. Соос но дэмламын федерал перечене, нош ку юнматэмын луозы? Матысь нуналъёсы со уж быдэсмоз ни, оскытӥз Виктор Басюк. Но кыле на мукетыз ужпум: учебник гожтыны авторъёсты нокытын уг дышето. Ми сюлэмшугъяськиськом, тани выль ми доры лыкто специалистъёс, о ведь, сотрудникъёс. Кытын соосты дышетоно, кызьы кутскыны дышетыны, нокытын но сыӵе курсъёс уг сёто, нокытын но сыӵе институтъёс ӧвӧл. И соин ик мон та юанэз ӝутӥ, малы ке шуод, хотя бы кыӵе ке но сыӵе курсъёс ортчытъяны, соослы куронъёс пуктыны, книга гожъясьёслы. Курсъёс одно ик радъялом, пусйиз Виктор Басюк. Солэн верамезъя, ӵапак анай кылъёсты дышетонъя Удмуртия ӟеч уж емышъёс возьматэ. Есть концепция преподавания родных языков, где есть вообще место каждому языку, который сегодня есть в стране. Но нам предстоит большая работа, и сегодня в этом плане как раз Удмуртская Республика демонстрирует достаточно неплохие результаты. Это разработка программ, рабочих программ по языкам, это разработка учебников. У нас проходят занятия, начиная со средней группы, с 4 лет. И мы решили кабинет вот этот оформить, разделить на две зоны. Вот здесь вот у нас как удмуртская изба. Ижкарысь Кузебай Герд нылпи садын 4 аресысен удмурт кылэз дышето. Ужпумзы — калык культураез утён, пиналъёслы анай кылын вераськон инты кылдытон, озьы бере, кылэз утён. Элькунын вить ар талэсь азьло анай кылэз дышетон одно дышетоно предметъёс пӧлы пыриз. Но ӵемысь анай-атайёс быръё ӟуч кылэз. Та ласянь югдур гимназиын ӟеч. Татьяна Волковалэн верамезъя, туннэ соослэн 736 пиналъёс пӧлысь удмурт кылэз 10-эз гинэ уг дышето. Соос малпало, ӟуч анай кыл чотын дышетэм сётоз соослы луонлык умойгес сётыны ЕГЭ. Но Виктор Стефанович валэктэ тазьы, что татын анай-атайёсын ужаны кулэ. Валэктыны, со ватсаса ЕГЭ-лы дасян ӧвӧл шуыса, солэн вань аслаз программаез. Котырес ӝӧк сьӧрын анай-атайёсын уж нуон сярысь но вераськизы. Озьы ик кенешизы дистанци амалэн дышетскон сярысь но. Виктор Басюк пусйиз, «Цифровая экономика» йӧскалык ӵектосъя котькуд дышетӥсьлы но дышетскисьлы гаджетъёс вуозы, вань гурт школаосын Wi-Fi луоз. Программая та ужез 2024-тӥ арозь быдэстыны чакламын. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош Дэри ёросысь Юй школаысь покчи классъёсын дышетӥсь Елена Иванова но Кияса ёросысь Удьяди гуртысь визьнодач Надежда Тукаева огъя Росси мастер-классын вормизы. Елена Иванова Росси вожвылъяськонын кыкетӥ луиз. Та дышетӥсьлэн шаерамы но вормонъёсыз вал ини. 2019-тӥ арын со анай кылъя устоез дышетӥсь конкурсын вормиз. Нош Надежда Тукаева нырысетӥ луиз анай кыллы тунсыкъяськонэз будэтӥсь визьнодач номинациын. Вераны кулэ, Росси вожвылъяськонэ пӧртэм улосъёсысь 34 педагогъёс пыриськизы. Коронавирусэн югдур вуоно арын умой пала воштӥськыны кулэ. Солы оскон сётэ вакцинацилэн кутскемез. Чакламъёсъя, арлэн шорысеныз калыко ужрадъёсты дышем сямъя ортчытъяны луоз ини. Нош туэ Выль ар шулдыръяськонъёс Роспотребнадзорлэсь куронъёссэ чакласа радъяськоз. Та дыре, кылсярысь, юртъёс пушкын ваче ки кутскыса кыз котыртӥ берганы уг яра. Сыӵе луонлык кырын ортчись шулдыръяськонъёсын гинэ сётӥське. Театръёсын но концерт залъёсын возьматонъёс сцена вылын ортчытӥсько, учкись пиналъёс отчы пыриськыны уг быгато. Фестивальёс но калыко бадӟым ужрадъёс берытскыны быгатозы гужем котырын. фестиваль Чайковского, кудӥз котькуд ар ортче, даже сое но пуктӥмы кайыт арлы, и бюджетэ но сюримы со проектэн, но азьло сямен март толэзе, апреле, мае уз ортчы со, сое ми июльлы чакласькомы. Но бадӟым сыӵе музыкантъёс, оркестръёс, тоже соосын вераськон мынэ ни. Удмуртиысь киужъёсъя 22 юртъёс акселератор пыр потӥзы. Дышетсконзы кык толэзь кыстӥськиз. Кибашлыос ужъёссэс онлайн вузкаронниос пыр вӧлмытыны луонлыкъёсъя тодон-валанъёссэс будэтӥзы. Дышетскон вакытазы куд-ог пайдаё ӵектосъёс мытэмын ни. Табере Удмуртиысь кибашлыослэсь ужъёссэс интернет-магазинъёс, маркетплейсъёс пыр, бадӟым вузкаронниос пыр басьтыны луоз. Та воштӥськонъёслы луыса, 2021-тӥ арын киужъёсъя центръёслэн табышсы кык-куинь поллы йылыны кулэ. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.